sayati zamanun alal ummati." Lheueh neupeugah lagée nyoe Nabi, dudoe geutreun Jibril geujak peutreun ayat, "Walam yardal angkal yahudu walan nasara." Na nyang peugah awai treun ayat Nabi, dudoe Nabi neupeugah lagée nyoe. Yang jelas dari pembicaraan Nabi dengan sahabat, treunlah ayat nyoe. Inan sebab musabab antara lain. Neupeugah, "Sayati zamanun alal ummati," akan kejadian dalam kehidupan umat lôn bak akhé donya. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng udeb bak akhé donya. Ureuëng udeb toe-toe ngon teubiet dajeue. Pat tateupeue dajeue ineuk teubiet, nyang pat kitab neupeugah. Dan na kitab-kitab laén lagée nyan sit neupeugah. Dajeue nyan soe lé? Dajeue nyan makhluk, makhluk Tuhan, manusia jih. Tapi akai brôk that. Sampai trok bak tingkat Nabi untuk menghadapi geupeurunoe umat ngat seulamat bak dajeue, Nabi na geupeurunoe doa kepada para sahabat. Nyang doa nyan, 'oh watée seubahagian sahabat geupeuwajéb baca dalam seumayang. Makanya dalam seumayang bak doa tahiyat akhé, na saboh doa, meunyoe Abu Hurairah geupeugah bak aneuk geuh, "Hai nak, meunyoe hana kabaca doa nyoe han sah seumayang kah." Nyan ban ukuran geudoktrin bak aneuk. Berarti ka gak tamah-tamah huköm Abu Hurairah. Oh, nyan beda huköm geutanyoe para sahabat. Nabi ka lheueh neupeugah, "Kullukum mujtahid," mandum gata nyoe sah cok keusimpulan bak keubaikan. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Nyan doa nyan geuyue baca lé Rasulullah. Bahaya dajeue. Pajan dajeue nyan iteubiet? Akhé donya. Pat tanda dajeue iteubiet? Pajan iteubiet hana tatujan, tapi tanda geubri sabe lé Allah. Maken siuroe maken toe iteubiet. Meunyoe pakon hana iteubiet, jih mantong meuikat. Geuikat deungon ranté meulimpah keu. Soe tukang ikat jih jameun? Jibril. Meunyoe kon malaikat ikat, hana sih. Treun Jibril jameun. Treun malaikat Israfil, Izrail, ya ikai. Man kiban cara ngat lheueh hai jih? Dajeue imeudoa bak Allah, asoe donya bubrok beuzalem ngat bagah lheueh jih. Sebab keukuatan dajeue keujahatan manusia. Dajeue tanyoe tapeugét buet, nyan ka jeuet geukheun gét that meudajeue akai keuh. Kana geukheun lé ureuëng tuha. Kiban akai keuh lagée akai dajeue. Nyan maksud akai dajeue nyan akai brok. Neutuléh lam kitab, "Wa min imarati qurbi khurujihi," di antara tanda sudah sangat dekat Dajjal itu keluar, artinya rantai yang membelenggunya, rantai yang mengikatinya akan segera lepas. Putôh rantai, peue sabab? Qillah amar ma'ruf. Lam donya nyoe ka dit that ureuëng peubuet keubaikan. Wa naha 'anil munkar. Wa kasrati naha wal munkar. Sangat banyak orang berbuat jahat kemungkaran yang na dalam dunia. Uroe nyoe tacok ju keusimpulan. Nyoe lam gampông tanyoe, lam daerah geutanyoe, lam rumoh tanyoe, dan tanyoe sendiri bék tapeugah gob. Siuroe simalam 24 jeuem, lam 24 jeuem dubna minét nyang taibadat, dubna minét nyang taboh-boh hana manfaat. Tajeuet kheun, siat meunyoe na taibadat, meunyoe na. Ladôm ureuëng meusaboh rakaat tan geuseumayang. Lam gampông tanyoe, soe le ureuëng meuratéb ngon ureuëng meuupat. Hana payah lotre, ku malam nyoe na jawaban, ramé awak meuupat ngon awak meuratéb. Nyoe ka, takui ju keudeh peugöt. Bék tathom-thom punca geutanyoe. Lam gampông geutanyoe nyoe, soe le ureuëng ibadat ngon ureuëng peubuet maksiet. Maksiet pakriban, rayeuk ubeut na, rata rumoh na ureuëng peubuet maksiet. Bék na pike lôn pat tudoh droeneuh ureuëng peubuet maksiet. Lam rumoh tanyoe na ureuëng inong, na ureuëng agam, na lakoe, na peurumoh. Ci tunyok jaroe siat, rumoh tok nyang hana karu dalam keuluwarga. Peurumoh po nyang hana rhot lakoe, walaupun geupeugah hana geusengaja. Lakoe tok nyang tiep-tiep boh aneuk hana jok bak agama. Rata gampông na, rata rumoh na, lam rumoh na aneuk. Aneuk nyan aneuk ma, aneuk yah. Aneuk soe po nyang hana pernah ipeuweueh ma ngon ipeuweueh yah hai. Mandum aneuk manyak lam donya nyoe uroe nyoe ilawan ma ilawan yah hai. Meutingat itan na ma na yah hai. Nyan dosa. Pakon dosa? Lam Quran ka lheueh geugaréh lé Allah, "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Pat gampông ureuëng nyang hana geumeudawa, meunyoe untuk uroe nyoe, hana geumeuputoe-putoe syara, arab rata gampông na ureuëng dawa droe ngon aduen. Bahkan troh bak tingkat ka putôh syedara lé. Hana peugah haba lé donya akhirat. Lam Quran geupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Bék kamoe paké sabe-sabe saboh ma saboh yah keuh. Bék kamoe paké sabe-sabe meuiman keuh. Adak kon saboh darah nyan awak kah saudara geupeugah lé Allah. Ka lheueh kupeusydara kah, nyan bék kamoe paké, bék kamoe dawa-dawa. Nabi neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék gadoh saling menyalahkan. Salinglah kalian menghargai antar sesama yang lain. Tanyoe uroe nyoe hana lé tanyan ku. Nyan dosa. Dosa nyan mandum nyang ka ipeubuet-peubuet lé ureuëng teumasok lôn. Lôn juga na dosa lôn. Lôn mohon bak Allah Taala uroe ngon malam beugeupeutobat lé Allah. Sehingga lôn jak wét-wét uroe-uroe malam, lôn teubiet gampông, lôn tamong lam jurông. Lôn jak meuduek-duek ngon ureuëng. Lôn jak peugah ubé-bé jeuet, lôn peugah meunan geuyue jak lé ureuëng. Lôn jak santôn aneuk yatim rata lôn kiek, lôn jak geusuek ulée aneuk yatim. Karena kuakui lôn droe, lôn droe ku le desya. Ureuëng nyang peutimang, nyang meuduek-duek ngon ureuëng gasien, ureuëng tem geusuek ulée aneuk yatim geupeuamphon dosa geupeugah lé Allah Taala meunan geupeugah bak Rasulullah. Lôn jak. Karena lôn kuakui droe ku brok. Udeb lam donya nyoe siat uroe kiamat, geutanyoe kiban tatanggong jaweueb ngon Allah. Neupeugah lam kitab, tanda dajeue ineuk teubiet le keujahatan deungon keubaikan. Uroe nyoe meunyoe tacok persen keujahatan dalam donya deungon keubaikan, hampir semuanya di mana-mana ada kejahatan. Dajjal keluar. Keujahatan nyang ipeubuet lé Israel mantong nyang hana soe keuneuk lawan. Soe keuneuk lawan buet brok nyang buet budok nyang ipeugét lé Israel. Keujahatan nyang luar biasa. Mereka ingin melepaskan Dajjal. Ipeucaya lé awak Israel nyan, nyang bahwa jih na raja gohlom trok. Nyang imaksud lé awaknyan nyang keu dajeue. Geutreun Nabi Isa geujak poh dajeue. Sahabat Nabi Isa Imam Mahdi. Imam Mahdi nyoe cucoe Nabi Muhammad. Artinya, keturunan Rasulullah. Ureuëng nyan geupeugét peujuangan sama-sama ilée phon peubebas Masjid Aqsa. Lheueh maté dajeue teubiet Jud Majud meunan geupeugah. Jud Majud nyan ka lheueh geupeugah lam Quran na jih. Jud Majud meunyoe keu ureuëng jameun, Jud Majud ikiré gunong, ineuk tamong lam donya, geungieng lé ureuëng hana trok-trok geupeugah teuma tobiko. Sabab mantong biko tukang kuah-kuah gunong. Hana geudong peugah pih lé ureuëng. Ka tantang nyoe, tantang kot. Nyoe keuh nyoe udeb lam donya tanyoe. Tanyoe pribadi han tatong akui kiban nyang na dalam berita agama. Karena hana tajak beuet.